Ndongoi sya ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na mũnyanya wa DCP Rigathi Gachagua kwa mũthenya wa kelĩ na wa mũthya nĩmatwaĩsye ndambũka kauntinĩ ya Kitui, na vala Kalonzo watangaasa kana nĩwĩyũmbanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka tũendete. Maineenea isionĩ kĩvathũkany'o sya Kitui Central, Kitui Rural, Kitui East na Kitui South, atongoi aa nĩmaendeea kũtũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maiweta moosa ũtongoi silikalĩ, kana moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makaĩlya maũndũ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Kenya wanasema. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu nĩmamina mĩkutano yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndambũka yoo yambĩĩsye sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aiweta vyũ nũyũmbanĩtye na e tayarĩ kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na kũwete vaa Ũkamba. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Wangapi wanajua Ruto tutamshinda? Ruto, Ruto tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari 1, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inatawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga, ukishinda utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Kalonzo nĩwaweta kana President wa oyu William Ruto nũvalũkĩtye Akenya kumana na ũtongoi wake mũthũku, ũla awetete ũvalũkĩtye katiba ka nthĩ ya Kenya na kũlea kũnenga Akenya haki syoo sya kĩkatiba. Ukishikwa safari hii Ruto, kwanza we are actually every commission of an excess nature towards abuse of human rights, towards crimes against humanity, na naongea kwa Kizungu, we are documenting every such occurrence like happened in Kikuyu. Wakati mlitupa tear gas, hata gari yangu mnapiga risasi na vitu kama hivyo. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Atongoi aa nĩmaweta silikalĩ wa oyu nũvinyĩĩte Akenya, na mũno alimũ, vala maweta kana alimũ kwĩkwa nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩmakũnyamaa mũno ĩla meũmantha ũiiti. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET, walihongwa na Kasongo, wakamtoa Minet, wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Atongoi aa nĩmathana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũtheesya Akenya ngalama sya mĩkalĩle ethĩwa makosa ũtongoi mwakanĩ twathi. Sababu tunasema one term ni sababu tuko na rais ambaye ameorodhesha kuwa rais mfisadi. Ako anawaibia usiku na mchana. Mwaka huu ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA, Hassan Omar. He should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume cha sheria. Tunataka kusema, Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Mĩkutano yatwawa sokonĩ wa Kalundu, Kĩsasĩ, Ĩkanga, Kyatune, Mũtomo, Ĩkutha na malika kauntinĩ ya Taveta, vala makũtwaĩsye mĩkutanonĩ yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.